Słuchajcie, sprawa jest taka. To nie jest kolejny test jedzenia z Biedronki. No nie miałem akurat czasu już do Biedronki, ale mam co innego. Mam też banana. Teraz wam pokażę, co to jest szczyt odwagi. Całe życie mówili nam, że nie je się początku od banana, bo tam są te śmiertelne robale, lambrie. A ja teraz zjem. Jak ten film nie będzie miał 1000 łapek w górę, to już w życiu więcej nie zjem banana. Ale co ważniejsze, kupiłem coś takiego. Tada! Moi drodzy, jedna z ulubionych przekąsek z dzieciństwa, czyli Milky Way, którego wypatrzyłem w sklepie, po prostu nie mogłem go nie wziąć. I teraz zobaczymy, czy jak sobie spróbuję tego Milky Way'a, to czy, jak to się mówi, cofnę się w czasie i powrócą wspomnienia z młodości wczesnej, no to ten.